Kemudian kita guna. Awal depan nampak gigi, gambar cap gigi itu ya. Gigi seri kan. Awal itu kan sobek di selapnya. Awal itu kejam gigi selapnya loh. Saya kan mencari Bersih kaki gini masuk anu di situ gak? Itu enggak mau masuk. sekarang gigi Bocor itu, Cek. tambal-tambal. Ayo minggir dulu. Kon aku kucing ini.